Дьокуускайга перинатальнай киин 2016 сыл бүтүүтэ олоххо киириэҕэ бырыак 2014 сыллаахха көмүскэммитэ правительство федеральнай фонданы уонна дойду доруобуйаҕа харыстабылын министерствотын кытта эмиэ ити сыл сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Тутуу хаамытын биһиги устар бөлөхпүт миэстэтигэр тиийэн көрдө-иһиттэ Салгын Ньургуяна Егорова. Доруобуйа харыстабылын модернизациятын программатын иитинэн Бороҕоҥҥо, Үөһээ Бүлүүгэ күүтүүлээх балыыһалар, оҕо дьиэтэ, үһүс нүөмэрдээх поликлиника, оҕо сэллигин эмтиир диспансер тутуулара бараллар. Хас да тыа сиригэр ФАП-тар үлэҕэ киириэхтэрэ. Маны сэргэ республикатааҕы хабааннаах үс улахан тутуу боппуруоһа турар. Кардиоцентр бырайыага ситтэ, онкология киинин тутуута быһаарыллыа. Уонна субу күҥҥэ 130 миэстэҕэ улахан перинатальнай киин тутуута ыытыллар. Балыыһа сэттэ этээстээх буолуоҕа, былаан быһыытынан 2016 сыл бүтүүтэ олоххо киириэҕэ. 330 койкалаах 3 миллиард 400 миллион кой ол иһигэр булар 2 миллиард 800 миллион кой федеральный хачы онтон республикаттан 800 миллион кой былаан быһыытынан билин көрдөрүүн тута сылдьаллар үһүс этээскэ таххан үлэлии сылдьаллар бу быйыл бэһис этээһи хабан бараннар итини киллэрэннэр ис үлэтин аҕалыахтаахтар. Киин санитарнай нуорма уонна ирдэбил быһыытынан киэҥ-куоҥ, сырдык, уон лифтаах, массыына кытары киирэр пандустаах, технологическай өттүнэн толору эппиэттэһэр аныгы дьиэ буолан дьэндэйиэхтээх. Билигин барыта түөрт субпэдэрээтчик кыттыһан 200 киһи үлэлиир. Тутуу барар сирэ урукку күөл онно буолан баараҕай дьиэ олохтоох буоларыгар бөҕөргөтүү ыытылынна. Проектанабыт Москвалар гипроздрав диэн тэрилтэ. Дополнительно манна температурнай трубка уонна буолана термостабилизатор диэн бөҕөтө туруордубут. Ота була сири тоҥорор термостабилизаторда туруордубут. Кини ахсаана где-то 1100 штука. Сваятына элбэх. Онон төһө да ирбэт тоҥ сиргэ олордорбут свая хамсыа суохтаах диэн тутааччылар бигэргэтэллэр. Аркадий Баланов тутуу эйгэтигэр 2008 сылтан үлэлиир. Үөһээ Халымаҕа эдэр дьон бэйэлэрэ тус дьыалаларын арынан үгүс сакааска сылдьаллар. Блин, кладка, шлакоблока, десятка, полублок дэниллэр. Үһүс күммүтүн таҕыстыбыт. То, блин, на час, блин, бар бүтэриэхпит, ону, блин, полистирол хайыга тэлгэниэҕэ, стяжка ол кэнниттэн. Онно уже иккис этээскэ тахыахпыт, пока утепляйдыахтарыгар диэри, онтон төттөрү түһүөхпүт. 30 квадратный метр иэннээх перинатальнай киин бырайыагын Москвалар оҥорбуттара. Бу бырайыак тутуу өттүгэр олус ыарахан буолан, үлэ хаамыытыгар кыра хаалааһын баар эрээри, быйылгы сылга биэс этээс тутуллуо. Билигин тутар биригээдэ үһүс этээскэ үлэлии сылдьар. Халлаан сылыйдар эрэ тутааччылар өссө икки этээһи өксөйүөхтэрэ. Билигин ыалдьар оҕолору 170 миэстэҕэ медицина киинэ эрэ хааччыйар кыахтаах. Ол да үрдүнэн ыарыһах толору. Онон бу тыын суолталаах тутуу кырачаан оҕолорбут ыарыыны утары охсуһар, доруобай, чөл туруктаах сылдьалларыгар төһүү буолуоҕа. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Соторутаата саха норуодунай суруйааччылара Сэмэн уонна Софрон Даниловтар төрөөбүт Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр култуурунай-музейнай комплекс тутуутун бастакы олуга уурулунна. Үөрүүлээх түгэҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Саха народнай суруйааччылара Сэмэн уонна Сопрун Даниловтар ааттарынан литературнай музей үгүс сылларга сэдэх экспонаттары харайан турар. Ааспыт үйэ 70 сылларыгар тутуллубут баай историялаах музей дьиэтэ күн бүгүн сэмнэн хаарбах балаһыанньалаах турар. Диэбит эргэрдэ то хамсыыр тоната кистээбэккэ тахаллара өттүнэн тэллэйдээхпит. Маныаха улуу байдарбыт үбүлүөйдээх сылларыгар анаан Мытаах нэһилиэгин олохтоохторо уонна салалтата культурнай-музейнай комплекс тутан үлэҕэ киллэрэр баҕалаахтар. 13 сыл усталаах туоратыгар туруорсубут баҕа санаалара туолар туруктанна. Үтүө дьыала хамсааһынынан барар 63 мөлүйүөн суммалаах баараҕай тутууну Саха монтажстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүө. Алыстака диэн аныгылыы тимир материалынан оҥоһуллан үбүлээһинэ оттон бу сыбаайатын киэнэ улуус уонна нэһилиэк кыттыгас үбүлээһиннэрин түмүгэр бу сыбаайалара тылаһыллан кэлэн түһэ тураллар. Тутуу бастакы кэрдиис үлэтигэр сваятын түһэриитигэр субподрядчигынан монолит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсыбыт. Билин хэттиэ буолан сылдьабыт. Уонна свайнай үлэтэ биһиэнэ. Үс массыына таһааччар бүгүн өссө кэлэ. Биһи окончательно неделянан бүтэрэ Потом манна үлэлииргэ ин бары условиялар ин бааллар да? Бу курдук 2017 сыл кулун тутар ыйыгар тутуу силигин ситэрэ былааннанар. Елена Мосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Арктика айылҕатын баайын туһаныы туһунан Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка кэпсэттилэр. Дойду уон бастыҥ университеттарын идэлээх дьонун ыҥыран конференция тэрийдилэр. Манна айылҕа баайын сөпкө туһаныыга саҥа ньымалары уонна технологияны туһаныы туһунан ырытыһаллар. Конференция түмүгүнэн айылҕа баайын көрдөөһүҥҥэ туһуламмыт научнай хомуурунньуктары таһаарыахтара. Конференция ис хоһооно диэн бүгүн Саха сиригэр Арктиканы, Арктика айылҕатын хайдах сөпкө туһанар туһунан уонна харыстыыр туһунан кэпсэтиилэр тахсыахтара. Бу кэпсэтии түмүгүнэн научный сборник үлэ бэчээттэниэ. Ол бэчээттэммит үлэлэр бу айылҕа харыстабылыгар, айылҕаны туһанар тэрилтэлэргэ тустаах төбө, сөптөөх көмө буолуо дии саныыбыт. Бүгүн Дьокуускайга Саха сиригэр киэҥник биллэр Борис Неустроев Мандар Уус сэттион сааһыгар аналлаах Моҕол ураһа быыстапка арылынна. Сиэдэрэй быыстапка итинник ааттаммыта ылбычча буолбатах. Ол курдук Мандар Уус көҕүлээһининэн республикаҕа Моҕол туос ураһаны тигэн оҥоруу саҕаланан Саха сирин иистэнньэҥнэрэ түмсэллэр. Сиһилии Екатерина Аммосова. Отуттан тахса сыл устата сири-дойдуну эт-тилэҕинэн кэрийэн Мандар Уус саха төрүт үгэһин, культуратын өрө таһаарыыга төһөлөөх өҥөлөөҕүн биир тылынан кыайан этиллибэт. Аҥаардас 2 тыһыынчаттан тахса оһуор ойуу арааһын ырытан сурукка киллэрбитэ элбэҕи этэр. Ити иһигэр туоһунан тигии үйэлээх үгэһин чинчийэн, кини көҕүлээһинэн Дьокуускайга Моҕол туос ураһа дьэндэйиэхтээх. Итинник олус уустук уонна ханна да суох сиэдэрэй тутууну республикаҕа оҥотторорун буоллар диэн кириэс тылларын Мандар Ууска Суорун Омоллоон уонна кыраайы үөрэтээччи Егор Андросов этэн тураллар. Ис суолтата бугута киэҥ, бииринэн материальнай культурабыт чыпчаала буолар, духовнай культурабыт чыпчаала олоҥхобут баар. Олоҥхо бу материальнай духовнай культура иккиэн тэҥҥэ эрэ алтыстахтарына омук-омук буолар кыахтаах. Ааспыт кэми анаардахха, өбүгэлэрбит туос ураһаны түҥ былыргыттан 19 үйэҕэ диэри тикпиттэр. Ордук хото киин улуустар уран тарбахтаахтара маннык уустук үлэҕэ ылсаллар эбит. Оттон оһуора ойуута киһи сөҕүөн курдук дьикти кэрэ уонна тус-туһунан өйдөбүллээхтэр. Ол эрээри үгүс ураһаҕа биэс харахтаах харысхал ойууну киллэрэллэр эбит. Дьэ ол үтүө үгэс салҕанар. Билигин Уус Алдан туосчуттара ураһа ис өттүгэр хос тутуллар киспэ туостары соннук оһуордаан тигэ сылдьаллар. Бастакы испэ туос үрдүк айыылары кытта алтыһыы диэн ис хоһоонноох инньэ гынан тигэр ииспит үрдүнэн салама тардынан бараммыт эрэ тиктибит. Ойуутун тигэргэ оҕуруо тигиитэ диэн хаамай кыра ойууларын оҕуруо тигиитинэн тигитэлээтибит. Уоннаттан үрдүнэн хатыйа тигии диэн эмиэ тигилиннэ. Моҕол ураһа сиик ардах хотуппатын диэн өстүөкүлэ таас тутуу иһигэр туруохтаах. 9 метрэ үрдүктээх буолуоҕа. Ис өттө иккилии метр уһуннаах 11 киспэ туостан оҥоһуллар. Ураһа таһын 305 туос көбүөрүнэн бүрүйэ тигэллэр. Маны таһынан иистэнньэннэр 35 метр уһуннаах курбуу туоһу кыыс хаппахчытын тас ааны тигэн таһаарыахтаахтар. Уустук үлэлээх главный ситиитин үчүгэйдик хатыахха наада. Элбэх баай ситии хатыллар, барыта кылына сиэлинэн буолбата. Сиигим хардыытын киэҥэ икки аҥар миллиметр. Икки аҥар миллиметр оҥоро-оҥоро бүргэһинэн үүттүүгүн уонна онно иннэҕин уган бараҥҥын бу болоскулусанан тардан ылаҕын. 200 сыл буолан баран Мандар Уус ыйан-кэрдэн биэриитинэн саха төрүт үгэһин, итэҕэлин, ытык бэлиэтин тигэн-тутан таһаарыыга хардыы уурулунна. Билигин тутуу уопсай бырайыага оҥоһуллар. Өссө Мандар Уус Моҕол ураһа диэн альбома Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Моҕол ураһа буолтата өссө үрдүөҕэ дьаһаныбыт. Кини Борис Федорович Мандар Уус мээнэҕэ эппэт Моҕол ураһа диэн итэҕэл алаһата диэн кини этэ. Онон чахчы даҕаны бу Моҕол ураһа тутуллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо. Төрүт үтүө үгэс олохпут быстыспат сорҕото. Ол быһыытынан республика талба талааннаахтара Моҕол ураһаны тигэн саҕалаабыттара улахан суолталаах. Онуоха туоһу булуу өттө судургута суох, тигиитэ олус уустук. Бу туһунан маастардар бу күннэргэ мустан өссө төгүл ырыталлар, иҥэн-тоҕон кэпсэтэллэр. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика эдэр көлүөнэ дьонун бу сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн киирбит биэнсийэ сокуоннарыгар эрдэттэн үөрэтэллэр. Пенсия туһунан иһитиннэрэр, биллэрэр Бүтүн Россиятааҕы акция саҕаланна уонна ахсынньы ый 25 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Республика улуустарыгар Дьокуускай куоракка пенсионнай фонда үлэһиттэрэ сүбэ-ама биэрэллэр уонна анал уруоктары ыыталлар. Бүгүн кэпсиир темабыт диэн бу 2015 сыл тохсунньу бастакы күнтэн киирбит сокуоннары кинилэргэ боростой соҕустук хайдах пенсия тахсалларын даже эбэлэригэр, эһэлэригэр, ийэлэригэр, аҕаларыгар тиэрдиэхтэрэ диэммит кэпсии кэлэн турабыт. Күһүҥҥү Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн өс хоһооно этэринии күһүҥҥү дьаарбаҥкалар саҕаланнылар. Сунтаарга тэрээһин туһунан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Мария Кобельянова сырдатар. Көмүс күһүн кэрэ бэлэҕэ самаан сайын устата үүммүт, сиппит, улааппыт үүнээйитэ уонна идэһэтэ. Ааспыт сайын төһө быйаҥнаах, илгэлээх буолбутун күһүҥҥү тыа хаһаайыстыбатын дьаармарката көрдөрөр. Быйылгы дьаармарка сынньалаҥ пааркатыгар күһүҥҥү күүлэй быһыытынан тэрилиннэ. Бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа 15 нэһилиэктэн киирэннэр бэйэлэрин продукцияларын кэлэн дьоҥҥо-сэргэҕэ дьүүллүгэ таһаарда диэн этиэхпин баҕарабын. Ону көрдөхпүтүнэ, дьэ, атыы-эргиэн уруккулардааҕар сүрдээҕин элбээбит. Дьон-сэргэ сир аһын тото-хана үргээн дьэ дьон хамаҕатык ылан эрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Күһүҥҥү атыы-эргиэн дьаармаркатыгар айар кэнсиэр, спорт күрэҕэ оройуттан тутулунна, Интэриэһинэй тэрээһинэн саамай улахан үүнээйилээхтэргэ күөн көрсүһүү олохтонно. Бу күрэххэ улахан хаппыысталаах хаһаайыстыбаннан элгээйилэр ааттаннылар, онтон бөдөҥ садаҥ хортуоскалаах күндэйэлэр буоллулар. 12 киилэлээх хаппыыстан тутан турабын. Хаппыыста аһара үүннэ. Киилэтин 35 тыһа койга тылыыдьа. Бу суорду буллаҕына үс сыллааҕыта биэдэрэ аҥаарын Ньурбаттан, учуонайдартан, сортовой участоктан биэдэрэ аҥаарын ыламын олордубутум. Онтон Хиэмэтигэр таһааран икки сыл хиэмэҕэ таһаараммын быйыл быллаҕына биир куултан 31 куул ыллым. Быйылгы самаан сайын хаһааҥҥытааҕар даҕаны өлгөм үүнүүлээх, бастыҥ быйаҥнаах буолла. Ол да иһин хаһаайыстыбалар атыылара-эргиэннэрэ олус элбэх. Ол туһунан Сунтаар улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Иван Тихонов. Улуус өттүттэн главное улахан биир бириистээхпит. Ол бирииспит нэһилиэк төһө күүскэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбитинэн бэлэхтиэхтээхпит. Ол бэлэхпит туох скоростной туох от охсоро онон ото итини билэн хамыыһыйалар үлэлии дьаллар. Дьаармаркаҕа элбэх нэһилиэк хаһаайыстыбалара уонна биирдиилээн дьоннор көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ону таһынан үөрэх кэннэ оскуолалар эмиэ дьаармаркаҕа араас атыыннан-эргиэннэн кыттыһан Тэрээһини ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Тэрээһин түмүгүнэн бастыҥ үүнүүлээх, быйаҥнаах хаһаайыстыбаннан Сунтаар нэһилиэгэ ааттанан от охсор скоростной косилка бириистэннэ. Бу курдук сунтаардар көмүс күһүммүтүн күлбүтүнэн көрсөбүт. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.